وقد جاء في صحيفة الإلكترونية إسبانيا بالعربي أن البرلمان الإسباني يرفض حث الحكومة على إجراء تسوية شاملة لأوضاع المهاجرين. نقرأ في المقالة التي صدرت اليوم 24 من شهر سبتمبر أن رفض مجلس النواب الإسباني هذا الأربعاء الاقتراح الذي تقدمت به حركة التسوية الآن، والذي حث الحكومة على إجراء تسوية شاملة لأوضاع جميع المهاجرين بلا وثائق والذين يعيشون حاليا في إسبانيا من خلال منحهم تصاريح الإقامة. وصوتت لصالح المبادرة الأحزاب القومية الاستقلالية وأحزاب اليسار بالبرلمان بوديموس واليسار الجمهوري الكتالاني أرسي وبيلدو ومتحدثون من أجل كتالونيا والكتلة القومية الغاليثية وكومبروميس وبيس وماس بيس إيكو، بينما صوتت ضدها الأحزاب اليمينية إضافة إلى الحزب الاشتراكي. ودافعت المتحدثة باسم حزب اليسار الجمهوري الكتالاني غابرييل روفيان عن المبادرة بتلاوة بيان حركة التسوية الآن الذي أشارت فيه لأن المهاجرين هم جزء من سكان البلد ويدركون التحديات التي خلفها الوباء في إسبانيا. ودعا الحزب الكتالاني بقية الأحزاب إلى ترك الخلافات السياسية أمام مثل هذه القضايا. من جانبها دعت المتحدثة باسم بيلدو الباسك بيل بوزويتا إلى مكافأة المهاجرين المتواجدين في وضع إداري غير نظامي والذين قدموا الكثير خلال الأزمة الصحية، وهو ما نوهت إليه أيضا إينيس سابانيس المتحدثة باسم حزب ماس بايس إيكو، مؤكدة أن المهاجرين كانوا في الصفوف الأمامية في رعاية كبار السن والوظائف الأساسية الأخرى خلال الأزمة. الاقتراح الذي تم التصويت عليه يوم الأربعاء والذي نوقش في الجلسة البرلمانية يوم الثلاثاء هو تعديل لاقتراح آخر مسجل من قبل حزب اليسار الجمهوري الكتالاني، والذي يتضمن تسوية شاملة للوضعية القانونية للمهاجرين العاملين في مجالات الصحة والرعاية والقطاع الفلاحي. وفي نفس يوم المناقشة قرر حزب اليسار الجمهوري الكتالاني بالاتفاق مع أحزاب أخرى تعديل المقترح وتوسيع هذه التسوية المقترحة لتشمل جميع الأجانب المقيمين في البلاد من خلال منحهم وثائق الإقامة. وقوبل هذا التعديل بالرفض من طرف حزبي PSO والPNV الحزب القومي الباسكي اللذين وجها اللوم إلى الحزب الكتالاني على إدماج جميع المهاجرين في طلب التسوية. ورفض الحزب الاشتراكي الحاكم التصويت على المقترح، كما أوضحت المتحدثة باسم الحزب في المناقشة البرلمانية بيلار كانثيلا بحجة أنه لا التشريع الإسباني ولا الأوروبي الساريان حاليا يسمحان بتنظيم مثل هذا الإجراء الجماعي، في أنه يمكن الحديث عن تسوية فردية. ومع ذلك اقترح الحزب الاشتراكي إصلاح قانون الهجرة وأنظمته من أجل تحسين وضعية المهاجرين. Se votan los términos resultantes de la incorporación de la enmienda presentada conjuntamente por el Grupo Parlamentario Confederal de Unidas Podemos, En Comú Podem, Galicia en Común, el Grupo Parlamentario Republicano, el Grupo Parlamentario Plural y el Grupo Parlamentario Euskal Herria Bildu. Comienza la votación. Presentes 119 más 226 votos emitidos telemáticamente, sí 9 más 50 votos emitidos telemáticamente, no 110 más 168 votos emitidos telemáticamente, abstenciones 8 votos emitidos telemáticamente. En consecuencia, queda rechazada la proposición no de ley. وفي حين بلجيكا بدأت تخفي من التدابير لمواجهة كوفيد-19 كعدم إجبارية عمل الكمامات في الأماكن الخالية التي لا يكون فيها ازدحام، بالعكس إسبانيا أصبحت تواجه عدوى كبيرة، مما أدى إلى استدعاء الشرطة والجيش في العاصمة مدريد للمساعدة في مواجهة العدوى التي أصبحت تنتشر بكثرة في مدينة مدريد.
ولتجنب عمل الحجر على جميع العاصمة الإسبانية استدعي الجيش والشرطة للمساعدة في مكافحة هذا الفيروس. كل هذا سوف نراه بالتفصيل بهذا الفيديو. La demande d'aide militaire lancée par les autorités de Madrid au gouvernement espagnol a déjà reçu une réponse. L'armée et la police commenceront à se déployer lundi prochain. La région a demandé l'intervention urgente des forces armées ainsi que de la police et de la garde civile pour lutter contre l'expansion incontrôlée du coronavirus. Il faut installer des tentes, effectuer des tests, des travaux de désinfection et contrôler les restrictions. Les ministres de l'Éducation et de la Santé ont discuté de la rentrée scolaire avec les régions espagnoles et défendu les protocoles adoptés. Les centres scolaires ne sont pas des lieux de contagion. Oui, des cas sont détectés, mais cela est dû à la zone où se trouve l'école. Je tiens à souligner que tous les groupes scolaires ont ouvert et que dans 95,5% des cas, il n'y a eu aucune incidence liée au Covid-19. L'objectif est clairement de maintenir les écoles ouvertes et d'obtenir une présence maximale dans les classes. Selon le ministre de la Santé, des temps difficiles s'annoncent à Madrid. Le gouvernement prévoit d'annoncer ce vendredi de nouvelles restrictions dans un plus grand nombre de zones où les risques de contagion sont importants, mais rejette toujours le confinement de la capitale espagnole. وفي حين بلجيكا بدأت تخفي من التدابير لمواجهة كوفيد-19 كعدم إجبارية عمل الكمامات في الأماكن الخالية التي لا يكون فيها ازدحام، بالعكس إسبانيا أصبحت تواجه عدوى كبيرة مما أدى إلى استدعاء الشرطة والجيش في العاصمة مدريد للمساعدة في مواجهة العدوى التي أصبحت تنتشر بكثرة في مدينة مدريد. ولتجنب عمل الحجر على جميع العاصمة الإسبانية استدعي الجيش والشرطة للمساعدة في مكافحة هذا الفيروس. كل هذا سوف نراه بالتفصيل بهذا الفيديو. La demande d'aide militaire lancée par les autorités de Madrid au gouvernement espagnol a déjà reçu une réponse. L'armée et la police commenceront à se déployer lundi prochain. La région a demandé l'intervention urgente des forces armées ainsi que de la police et de la garde civile pour lutter contre l'expansion incontrôlée du coronavirus. Il faut installer des tentes, effectuer des tests, des travaux de désinfection et contrôler les restrictions. Les ministres de l'Éducation et de la Santé ont discuté de la rentrée scolaire avec les régions espagnoles et défendu les protocoles adoptés. Les centres scolaires ne sont pas des lieux de contagion. Oui, des cas sont détectés, mais cela est dû à la zone où se trouve l'école. Je tiens à souligner que tous les groupes scolaires ont ouvert et que dans 95,5% des cas, il n'y a eu aucune incidence liée au Covid-19. L'objectif est clairement de maintenir les écoles ouvertes et d'obtenir une présence maximale dans les classes. Selon le ministre de la Santé, des temps difficiles s'annoncent à Madrid. Le gouvernement prévoit d'annoncer ce vendredi de nouvelles restrictions dans un plus grand nombre de zones où les risques de contagion sont importants, mais rejette toujours le confinement de la capitale espagnole.